Osomar lapen riso akai ahut ke api apo alongsi akenangsot do-an ta kachiki nangji adim lo. Setame la bihek amumar bangkethom atum api apo aphan choton dingdesi amena kenangji aphan bor-isi school kave adak ahut habit ahan chojor pensi sai keklem pon. Bangso osomar bangkethom atum aphan karju ahut nangkethandun ke han kachojordunji aphan api apo atum le ketoi kali. Han kejor kelong atangka pen amethang kenangji ason kachonamji aphansi kabor-i. Lapen lo setame charlibom. Lapen akangtui angdeng anta kacharlidunji aphan ninghang. Disco jangsai ni chonam pha. Disco jangsai chonam pha. Ipi long rek nampo. Non longji ma, la-an jorlap te longji ma? Long ni chepangrum po. Chepangrum po. Oh, kalang ma. Oh. Nangpi nangpusi nangketoi ma? Kali ma. Oh. Nangtum ninghang pensi kyo penelo bodi. Oh. Kacharli-oji aphan ninghang ma? Oh. Pilo cheman kangtung ke? Mo charli pamelo te. Teacher. Teacher ma? Oh. La bihek amumar atum amen lake Mili Ingtipi, ingdeng 6 alongsi lo charlidunbom. Lapen Serjili Teronpi, ingdeng 2, lapen Devika Ingtipi, ingdeng 1, Upper Dikrong LP School along kacharli a-osomar, lapen arong lake Upper Dikrong arong asor pusi nangchethandun. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.